Apa? Langsung ke kerajaan dia, ada satu dikit, harus ke kerajaan. Ini pengulapan dalam lagi. Niki. Punika wau mriki, nggih. Atur ningayang titiang. Gusti Agung Jelantik. Wéntenang cahya mangsayaku. Wantah kabaosang. Wénten batu. Yén rahang ing sejoli wacakan, rirenda. Dane sade ketiga, Dewa Rena Resi Rena Manusa Rena. Bisa, sane kabaosang manusa yadnya. Yang mel-mel pedidi. Wénten raris yang melakukan iki. Kasarengin atur titiang I Ketut Parakan. Jam 7 sudah berangkat oleh Dakun. Lakar ngamuk bawa sini aturan ayah minta dina kami. Liwat kaki ke sini pagi. Mapenang madan pancar samu. Pasir kami ini. Kau kaya aja beli. Icang beli. Saja beli terus satuan beli ni. Nah, ya, pasang, ya, pasang. Jangan kami jang kapok. Yén menangka tan lakona jog aling jam utang liar. Nah, yang penting suba teka dini. Suba lantas ngatur anak jani. Jani makejang putu, nak ada nak orang yang sampai sing pesu nak sing taan koné. Yén boy yang pesu, taan koné orang, tu nak orang. Hah? Sudah itu. Umpama raga kita kita, yén kakak raga sing kita, jog lah sakit sisi kanan, yén suba mana kita, jog, oh, ngasana kita ni. Sudah datang dulu, sudah datang, mau ini kita ring pertiwi, ya. Sudah datang. Ring Sang Hyang Siwa. Gén, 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 sotaning mangunabi, ini kejahatan dari manusia. Ya, di situ. Besok mati. Uliang paling kulit teman tadi. Oh, niki upakara mapedit tiga bulan, oh, tiga bulan. Tiga bulan, tiga sasi, tiga sasi. Yén raosang tiang sing kéto. Yén menaé mapedit tiga bulanan, pawedonan, tiga weton, tiga. Oh, begitu menik telih. Selanjutnya nganten mawénten, itu biasanya nak mapedit. Kecuali yén rangkian yén upakara mapedit itu ada ané madan magedong-gedongan gitu. Magedong-gedongan. Lu ayu di sajeroning garba. Garba. Ah, kalau upakara magedong-gedongan. Gedong-gedongan. Lho, tujuannya upakara magedong-gedongan itu apa? Nunas suksma ring Ida Betara kawitan leluhur iraga, sing kéto ya. Pangidin rahayu. Suereh Ida sampun, suereh iraga magama Hindu, percaya tekening punarbawa. Tugas pengesti ini, Ida anak alit, sané mas, Ida nemuin rahayu. Oh, ring tengah garba, ring leluhur. Ring Ida ia madan leluhur, Ida. Gabe, bapa, kaki, kumpi, buyut, lap, lampiung, kerpek, bongkar, sanggah wareng, kewaran, angkat, awitan, Ida Sang Hyang Widi. Itu ketingkatannya anu madan catur dasa pitara, baosan. Iya, baca tuh. Tuh, ya di Google orang. Yén saja kelawan singet, sing masih tawang tuh ya, raga sing nawang leluhur. Leluhur di tawang, kalau ada aku sangat percaya dengan adanya leluhur. Itu keyakinan ada yang keyakinan itu. Di samping itu, ya raga tuh maketong-ketong semua ring Ida leluhur. Ring ani ring cabang bayi, ani di tengahnya itu. Ada ani yéh nyom, ani nyaga. Ada madan getih nyaga di dalam garba. Iya. Ada ani madan lamas. Iya, sih. Ada ani madan ari-ari. Oh, namanya ani papat, oh, ani nyaga di cabang bayi, ani madan Lega Prana. Lega Prana sih gitu. Oh, benar saja tuh, beli. Sudah ada gitu. Oh, jani iraga tuh, kéngkén iraga tuh, nyuk semayang, manten nyaga si cabang bayi ini madan sehat walafiat di sajeroning garba. Gitu ya, benar. Oh, wénten upacara pagedong-gedongan. Di subané mas lantas tenang yalit. Oh, sudah jelas. Wénten upacara penyambutan bayi-bayi lahir, gitu ya. Nah, apa? Penyambut bayi lahir ané nganem ari-ari itu. Oh, ari-ari. Begitu madan pajang solong ada tuh. Tepus puser. Oh, ya, rangkaian itu. Tuh, kekari. Oh, tujuannya produknya ya. Ring Ida Sang Maraga. Ah, iya tuh, aku ada di sana tuh, di pokoknya, ya, itu lah, jadi, kalau ada di lahir, itu, Nah, jadi lantas akhirnya ini beli bawa dari ngasuh ayam. Ini, oh, bukan tiang dari Gusti Agung Jalan. Gusti Agung Jalan tuh? Mana itu? Mana itu akan medal mental yang ini tadi ukur saksi. Ya, itu ini orang biasa bilang. Di kita niki sekonden dengan tos Ida Gusti Patih. Rikalaning man anak alit, ada masih kepitungan tuh. Ah, kepitungan tuh ané kelokah di Bali tuh, di anu nih, tuh. Oh, itu ya, di anu nih. Pipi anu. Artiné, kenapa? Pipi artiné mémé anu manusa i mémé mapitutur tekén pianak-pianak ia utuh cening pianak mémé. Oh, ya. Lamban payu. Mriki, mriki. Wangi. Utuh cening pianak. Yén déwa, lus, ayu, luas, ngalih, anu, anu badan. Yan, Suérah iraga idup né perlu masih Ida Sang Hyang Widi. Mangdané Ida iling iraga perlu. Ah, dulu semua, semua, gini, semua, gini. Ada, ada, ada. Tiga, dua, satu, minta ayam. Sadané iraga manumadi ka jagaté dadi manusa. Lalu kerawan sing kita sadina-dina, apa sepatutné? Ané madan anteng, Bli. Anteng to rajin, rajin, rajin. Rajin iraga éling ring Ida Sang Hyang Widi secara konstan iraga. Segera mulai iraga ngaturang sembah. Tapi lunas iraga Sang Hyang Widi. Pasti yang jadi iraga sembahyang. Ayunane, ayunane. Bulan, hari. Ada sama. Yang dilakukan sama bimbingan sih, Pak. Ada berarti ada orang lain. Oh, pengentang tuh. Apa ngrereh indria? Yén ngrereh Sang Hyang Widi, patut indriané leres. Jero Mangku siagayang. Iya, naén agama suwi. Mungkin kasuksmané lihat. Iya, hati-hati lah kehidupan beli. Suwé mas suwi kita musuh iraga sing kedoh beli. Tuah diukuran iraga puniki, musuh paling gedé. Raga di musuh tan metuh maling awak sing itu. Itu, ada pada putra besar satri, satri ini itu. Patut ia lepasin, atut di kayu parisuda, wis gedé, Li. Kanika, watika, wanatika. Tengah-tengah, pelaksanaan luhur. Iya, Yén raga lekad konyangan ajak lok. Yo, sing ada nak lekad kedua, sakala butuh proses. Nak lekad mulai tadi kertas putih itu nak orang. Katanya raga tu melajahang déwék, banyak yén kudu bisa. Ini berarti alasan. Banyak sing mangan, melajahang déwék. Mana sih, dulu ayat kasih. Yang beli. Betul. Jadi baca ayat. Terus ayat. Bawang angin sesi depan. Bawang tu artiné bawang, ya. Bawang. Bawang tu artiné kedua kan. Yén suka ya. Iya. Angin ring sor. Ring. Anggon kesibukan tu, bawang anggon lagi ngalih gaé di guminé, merginin kehidupané, yo yen beli. Nah, kami pasti ngaran kuat. Malah ini sih. Ini nanti ayang ring Pertiwi, kalau Adi Sang Hyang Baruna, Adi Anglat Mukti. Iya, iya. Paman, paman, udah kawan. Ngapa tuan mikir kamu nanti? Ring Ida karya pangatikan iriki ring Banjar Satu. Yan pati sampun.